Алтай аймаандағы Киров аал чӧбінің хараларында 5-6 чыл аарлар тудып айғасча тынағдағы кізі Михаил Саражаков. Пӱӱнгі кӱнде аның мында 14-че уя турча. Хости ӱс хонҷых пу ох кирекнең айғасча. Олар удур-тӧдір хабазып, тестезіп, пу тоғысты апарчалар. Мында хости фермер турча. Итсе, пу ибіркі чазыларда Ағбаннаң, Саяногорсктаң паза Минсуғдаң килген пчеловодтар пар. Сағам август айда мӧӧт алар иң килістіре тус парча. 14 августта пу кирекнең айғасчатхан улус мӧӧт пайрамын таныхтапча. Аарларның уғаа чӧптіг чуртазы паза тоғысха кӱс-халии пик хазна тударға оңдай пирче. Анзы прайзына чахсы кӧзідім полча. Ағаа хоза тынағдағы кізі чазы тайға чирде тынанып, кӱс кирініп аларға, хынчатхан кирекнең айғазарға уғаа чахсы пілдірче. Ағаа хоза мӧӧт чыыдартар прай кирек оттар мында пар. Киров совхозта тігі чылларда полған. Мына пу хузух нимені одыртчалар. 2000 гектар. И мында ещё име гречка. Самый, хайди тіпчелер, медоносный. Анаң пу донник пар, эспарцет, мына піди медоносный. Анаң ол имедең аар кӧп мёд алча, особенно гречкадаң и подсолнухтаң. Халыхтар чуртазынаң айғасхан кізі Михаил Саражаков аарларның кӧбізін улуғ частығ кізілер айғасчалар тіп санапча. Ағаа хоза саблығ политиктерні алынҷа таныхтапча. Ол санда Москва городтың мэрі полған Юрий Лужковты, КПРФ-тың устағҷызы Геннадий Зюгановты. Аарлар уғаа хыйға хурт хоостар. Оларның чуртас оңдайы кӧп чыл істен салған улустың хайиин тартыпча. Ноо даа кізее оларнаң айғазарға чапсых. Че тоғыс ідӧк асхынах нимес. Ағаа хоза тайға пурали сал хузухтығ орында, арығ кии аразында, сымзырых чирде алылчатхан мӧӧттің им оңдайы даа уғаа кӧп. Аар нименең тоғынчалар, в основном улуғ частығ кізілер, кирі кізілер, опыттығ кізілер. Прополис алчалар, нектар алчалар, мёд алчалар. Анаң даже мына піди положок тіпчелер. Если пилің ағырча, то мына піди сасалазаң положокты. Всё, таңда уже ағырбас. То есть мына піди кӧп мына мындағ лекарственный нимелер, вот, пу аар ағылчалар. И улуғ частығ кізілер прай ниме пілчелер. Пӱӱл мӧӧт урожайы тың на чахсы полбас тіп таныхтапча Михаил Алексеевич. Анзы аймах сылтағларнаң палғалыстығ. Мының алнында ээзі кізі пір кӱнде сала илееде урожай чыып алҷаң полза, сағам тізең 2-4 кӱннеке читче. Ӧӧнінде аның чахайахтығ, гречишный паза донниктіг мӧӧт полча. Оларны туған-чағыннарына алай ба чағын таныстарына пирібісче. Кізілерге, уламох палалығ улусха, хазыхтарын пектирге ол ікі анҷа тузалығ полар. Антонина Томачакова, Антон Новожилов, хабарларға.